Bonne nuit, mon amour. Tu veux du café? Ah, pas tout de suite. On a le temps, laisse-moi. Non, on n'a pas le temps aujourd'hui. Écoute la pluie. Il faut faire nos affaires avant que le ciel ne meure. À force de cracher sa bruine comme ça, on dirait qu'il a une pneumonie, le pauvre. Ça fait un de ces bruits. Laisse le ciel tranquille. Il a pas de limites, lui. Ah, les limites. Parlons-en des limites, tiens. Non, parle pas, s'il te plaît. Il est encore tôt. Et puis dormir m'a vraiment fatigué. Laisse-moi me reposer. T'entends ce que tu dis? T'es vraiment incroyable, toi. Hein. On a dormi que 3 heures, je vois pas pourquoi tu serais fatiguée. Pour avoir si souvent dormi avec ma solitude. Je me suis fait presque une amie, une douce habitude. Elle ne me quitte pas d'un pas. Fidèle comme une ombre, elle m'a suivi ça et là. Aux 4 coins du monde. Quand elle est au creux de mon lit, elle prend toute la place. Et nous passons de longues nuits, Tous les deux, on face à s'enlace. face. Je ne sais vraiment pas jusqu'où ira cette complice, Faudra-t-il que j'y prenne goût? ou que je réagisse. Pourquoi tu m'as pas touché hier? Oh, je suis épuisé. Puis ta prière aux étoiles en pleine nuit, ça m'a coupé l'envie. Le traversin, c'était mieux. Eh oh, quand tu m'as épousée, tu savais très bien que j'y renoncerais pas. T'as pas le droit de me dire ça. Mais t'as le devoir de me toucher, connard. Sauf si t'as un amant. Mais j'ai pas d'amant. Et les satellites, c'est à moi que tu devrais parler la nuit. C'est moi que tu devrais faire bander en ouvrant la bouche. Laisse-moi maintenant. Tu veux que je te récite un poème? Tu veux que j'ouvre ma bouche pour toi? Je peux le faire si tu veux. Ne me parle pas comme ça, s'il te plaît. J'ai pas fait exprès, parfois j'oublie, c'est tout. Tu sais. If I love you, thickness means worlds inhabited by roamingly stern bright fairies. If you love me, distance is mined carefully, luminous with innumerable gnomes of complete dream. If we love each shyly other, what clouds do or silently flowers resembles beauty less than our breathing. Alors tu bandes? Ah ouais, grave. Viens voir ça, c'est dur comme un bâton de réglisse. Mais rassure-toi, tu peux quand même le manger, hein, c'est pas dégueulasse. Allez, viens goûter. C'est vrai qu'il a pas l'air mauvais ce bâton. Tu savais qu'au Japon, ils organisent des concours de branlettes? Un concours de solitude. C'est grotesque quand on pense qu'ils sont plus de 120 millions. Qu'est-ce qu'ils font là, les Japonais? Y a personne ici. C'est vrai. Continue. Fragile. Douloureuse. Et marquée à l'épaule des 5 doigts qui l'ont possédée.
Comme t'es belle. Comme tu me fais bander. Quand je te vois faire ça, j'imagine une princesse un peu crade qui fait des bêtises et qui promet à son père qu'il restera sa petite fille. Qu'est-ce qu'il fait là, mon père? Il y a personne ici. Regarde ton truc. On dirait un totem, celui d'une tribu africaine. Tu savais que dans certains peuples africains, les hommes lèchent les aisselles des femmes lorsqu'ils sont amoureux. C'est romantique. Qu'est-ce qu'ils font là, les Africains? Il n'y a personne ici. Ça, c'est ma phrase, voleur. Tu trouves ça romantique, toi, de lécher les dessous de bras? Avec les poils et tout? C'est dégueulasse. Heureusement qu'on est civilisé. D'ailleurs, je vais me laver. Ah, parce que tu trouves qu'on est civilisé, toi. Moi, je crois pas. C'est bien plus dégoûtant de lécher un chibre que de lécher des aisselles. Ah. Et puis, qui me dit qu'il est propre, ton truc? Parce que moi, je suis sûre que tes aisselles, au moins, bah... Vous voulez les sentir, mes aisselles? Non, merci. Dis, la nuit, tu leur dis quoi aux étoiles? Toi, tu leur dirais quoi? Je te préviens, quand tu sors, je filme. Je mettrai la cassette avec les autres. Je sais pas, moi. Que le ciel ne tombe pas sur la tête. Je leur demanderai de le retenir le plus longtemps possible pour que les gens puissent s'aimer en dessous. Non, sérieusement, je crois que je m'amuserais à leur donner des noms. Il y aurait Rita, la plus petite. La plus grande serait Adèle. Et entre les deux, il y aurait Odile, Esther, Sherazade. T'es complètement fou, mon pauvre garçon. Elles ont déjà des prénoms. Elles s'appellent Élise, Gala, Sarah, mais les autres sont orphelines. Ignares. Tu sors ça d'où? Mais je leur ai demandé. Quand on est poli, on demande. Et pourquoi les étoiles ne seraient pas des garçons? J'en sais rien, moi. T'auras qu'à leur demander cette nuit. T'es poli, non? Ah, tu vois, quand t'arrêtes de parler, moi j'arrête de bander. Je me demande ce que ça donnerait si tu bouffais des pâtes alphabet et qu'ensuite tu les vomissais. Tu crois que tu formerais des mots comme ça? Je vomirai ton prénom. C'est romantique. Encore? Ah non, le vomi ce n'est jamais romantique. La bave non plus. Ni même tout ce qui est liquide et qui sort du corps. T'en foutre à toi, il est romantique. Parce que c'est le tien et parce que c'est moi. J'ai épousé une folle. Une folle qui veut vomir mon prénom et avaler mon foutre. Tu peux arrêter de faire le beau, j'arrête de filmer. Cette nuit, j'ai rêvé qu'on était sur la route pour être tard et que tu me faisais boire du champagne alors que je conduisais. C'est parce que t'étais pas drôle. Je suis toujours drôle. T'es pas toujours réceptive, c'est tout. Non, parfois t'es ennuyeux. Mais c'est pas grave, quand t'es ennuyeux, je te regarde et tu deviens amusant. T'as les traits de traviole. Poil au guibole. Non. 0 poil. Aucun poil. Tu vois, c'est toi qui es pas réceptive. Et qu'est-ce que je devrais recevoir? Mon humour. Humour, amour. Ça se ressemble, mais ça va pas toujours ensemble. Si, toujours. Tu le sais pas encore, mais mon humour s'emboîte très bien dans le tien. Au poil. Tu vois?
Il fait vraiment pas très beau. Bonjour Tristesse. Je vais faire nos affaires. Qu'est-ce qu'elle fait là, Françoise? Y a personne ici. On part où? L'autre fois, j'étais à la gare. Tu sais, j'aime bien regarder les voyageurs parfois. Bref, comme d'habitude, j'étais à la gare. Un homme est venu vers moi. Il m'a échangé 2 billets de train contre une bière. On a discuté, il venait de perdre sa femme. Je crois qu'il va devenir alcoolique. On part à Marseille. Y a rien à Marseille. Et à Paris, il y a quoi? Y a notre cabanon. Cocon, flacon, peu importe, c'est chez nous. Bah, c'est rien ça, simplement on le délocalise un peu, à Marseille. Non, D'accord, j'irai avec quelqu'un d'autre. non, Oh, fais pas l'enfant. c'est toi l'enfant. C'est toi qui veux partir. En dehors d'ici, y a plus rien. Nous devons partir. Paris va s'écrouler sous le poids du ciel. Il y a trop de pleurs ici. Regarde les nuages, ils te diront la même Mais je chose. regarde, y a rien d'autre que toi, moi et la chambre. En dehors d'ici, y a plus rien. Puisque je te dis que le ciel va s'écrouler. J'ai lu un livre quand j'étais plus jeune. L'héroïne s'appelait Julia. Elle était séparée de son amant depuis longtemps. Elle était à Marseille et lui était partout. Ailleurs. Il lui manquait, alors elle s'est fait un tatouage. Une rose au-dessus du sein gauche sur l'épaule. Et encore au-dessus un idéogramme japonais qui voulait dire aujourd'hui. Le livre s'appelait Les Novices. C'est nous. Encore? Qu'est-ce qu'ils font là, les Japonais? Y a personne ici. Novices. Toi-même. Sale môme. T'es sûr que tu veux pas venir? Oui. Je resterai seul avec moi-même. C'est qui toi-même? Aucune idée, mais c'est ici. Ça, c'est certain, c'est à l'intérieur. Je veux pas partir, s'il te plaît. Ne me laisse pas. Tu danses? C'est comme tu voudras. De toute façon, il n'y a personne ici.